Nyan ban peungungsi Rohingya nyang trok minggu baroesa, sampoe jinoe mantong di miyueb geudong Balée Meuseuraya Banda Aceh. Peungungsi Rohingya nyoe geupreh keupastian dari ureuëng atawa pihak UNHCR, IOM dan peumeurintah Aceh untuk pinah ureuëng Rohingya nyoe mandum keu saboh lokasi nyang pasti atawa diseubut deungon relokasi peungungsi Rohingya. Bacut kureueng 137 droe peungungsi Rohingya nyang na disinoe, di antara jih aneuëk miet cut-cut, ureuëng inong seureuta ureuëng agam. Ureuëng nyoe jinoe that geupreh bantuan pakaian seureuta peuleungkapan untuk bayi, seulama nyoe gohlom seb barang nyan keu ureuëng peungungsi nyoe. Kondisi disinoe hana meuoh saoh, teumpat éh meualeue teupai plastik, ié pih nyang gleh han seb, bahkan untuk teuh ié seumbahyang pun sabe kureueng. Meuski lagée nyan, na ureuëng cit nyang jak jok bantuan bajée seureuta keubutohan untuk aneuëk miet cut-cut nyoe. Nyoe nakeuh bukeuti bahwa ureuëng Aceh mantong sayang dan peuduli keu ureuëng peungungsi Rohingya nyoe. Kalau harapan saya, namanya ini kondisi darurat, yang emergency begini, kita ya inilah, maksudnya lebih untuk, ya, untuk kemanusiaan itu ya, untuk membantu emergency seperti ini dulu. Sampoe beurita nyoe troh bak Kompas TV, hana kureueng dari 1684 droe peungungsi Rohingya ka trok dan teuka u Aceh. Peungungsi Rohingya nyoe na di lapan boh lokasi nyang meusipreuk bansigom Aceh. Raja Omar geulapor keu Kompas TV Banda Aceh.